Monchari. Teba Mwancha gokora minto. Gaki nacha kobakwania kobatarera. Omanyete kwamborire amatuko amange gaki nacha kobatarera motari goaka nonya Aye esimi. Monchari. Ki gwacha gokora minto? Nacha kobatarera kobakwania. Nagokaneti riria ngo Orakwanie rende gaki, gototeti Wewe, bakwani. wewe. Nagokaneti riria Bono naki okong'ichana Wewe. naye gaki. Korankwani gaki. Karatiga. Eh. Nonyorete ng'a ningosereti korwa igo last year. Ee, ngwansereti lakini rende namaiga. Kora iga, kora Bono okwayerera. otete gotuguta oboiri gaki gose intwe naye Omanyete ng'a mama omi, omanyete ng'a tiga ndarakoeresa, ng'ire ng'ora nkoerese. Eh, Nonyigwete? eh. Naende nabo kwaye gokora igo gekagera nkagoseria. Na Bono rero rende. gwachakire, kumbe omotwe oria obwate noro oimogeti baka kwareo. Nakirire rende Mama ntebe. omino iga achaete mama ominto, Eh. ekero bare abana. Eh. Igo bono atagochaka kobwatia ng'a inche bono na ekaseni, ngotiga ng'ende sobo Igo magoma. otete bairi mino. Mocheche. Gaki gose naye gose ne ekaseni yane gaki. Mocheche. Bono Mobwate oboiri amato. bwa mama na Mobwate mama okonde. omino, ebitina babwate ntokomanyana. Mama akandete tabasa gokorora minto. Nonya mbitutu ominto are koruga abakonye ng'a minto ore. Togontiga rende rero Nonya rioka. tata ominto ache akonye ng'a nore igaa na rero naende. Gaki takoba igo yaya. Ntwagokaneti. Yaya. Ntwagokaneti tocha minto. Eh. Naende intwe kwanza ntwakaneti intwe kwana gotara nonya na obaba. Yaya mwana Naende inwe gocha. twana Rende gocha. naki amaiga andiera nacha kobakwani rende. Amaiga ayio akoria aya nyaimoki naende chaka naro. Yaya rende tinkorarara rero rioka Imokia, rende. imokia amaiga ao buna kwanyareta. Tiga mbere rero rioka nkwanie abande rende mambia nchiere. Ng'ai amaiga aria? Eh? Ng'ai amaiga aria? Amaiga naro Aye nimbwate. tieka amaiga ao, genda naro. Kwanza Aye. intwe rero ntori korugera amaiga. Haki To- rero intwe na egasi- tiagonseri. rero intwe na Haki egasi tokorugera. tiagonseri. Nkire Ntori korugera amaiga, tiagonseri. yaani otoretere Haki amaiga. onseri inche ekaseni yago. Buya tweka amaiga korwa seino otoretere bakaga intwe. Haki Igo okwaigwa nintwe tokorugera amaiga. Tiakoba Igo obugete igo. ng'a intwe ngochi magega togochi na amaiga tokorugera. Nero Nime- tokorugera egasi, Nimete na esitobu, egasi mpaka rende echiko. rende ntige rende ndare rero rioka. Kare etweke amaiga ao. Yaya gaki takoba Orakoba- igo. Kare etweke amaiga ao. Tiakoba igo. Aye, ere kabere Gaki omaete. kaseni tiakoba igo nkiye Ere kabere okori. omaete. Tokore bori nki ntagokwaneri? Tokore bori nki ntaragokwaneri? Inki otarangwaneri? Ee, nonya nkoro nanje abwo. Eh. Genda buna seino. Timbwati Eyaba rende iga, korona ebateba rende. iga, Eh. stay home, Eh. quarantine, Eh. bera seino. Eh. Stay home nokobera seino. Igo bono aye, konanga nseino ore, kwaretire korona korwa seino mpaka seito iga. Timbwati korona gaki. Nki gekorokia? Eh. Naki gekorokia? Napimu, Ng'ai napimu amasikani kero aria? nacha, Ng'ai nonya na napimu. amasikani aria? Eh. Ng'ai amasikani aria? Napimu kero Amasikani. nacha. Amasikani. Eh. Amasikani nonya narusia naigwa riberera nabeka ebag yane iga aria. Bono gwacha, Nacha kobakwania. alafu. Toragamba stories nakwenda rende inche nacha korora naki mogendererete omanyete twaramisanirie engaki Twari ase entambe. gwatotigete, noo tore egento egetang'ani, egento kende gia kabere, intwe mbuya tore, egento kende gia gatato, totaeti bairi. Ntoeti bairi? Ndero gwantebirie rende. Igo riria nkwaigwete? Riria gaki ngwantebeti ndero gwantebirie. Etwagotebeti genda seino obere seino, kwarorire? Korona yachire, korona teraera, naende kwaminyokire gocha. Obwanchete emechi. Yaya nerimo rie chikaseni chiane naende twanaranire twakinire amo, Aya nabo omanyete nga- mama omino banaete na Aya nabo mama. ngabwanchete emechi. Yaya tari ng'a ng'anchete emechi, emete nere ya amaiga andi, nara tiga nche kobakwania Amaiga rende. amaiga aya ao. Omanyete nabo twakinete amo nainwe nara rende tiga nche kobakwania amaiga andi Bono igo. ndaragotebie iga, egento Eh. egetang'ani, ng'ai kwarwa? Nkai narwa seito narwa. Seino kwarwa, gwatiga mama omino mbuya bare. Mbuya bare. Ehe, bono gwacha gotokwania. Ee, bantebia mbakwane ki ngoika mbakwane. Ki gwatoretera? Ki gwatoretera? Emegati nere aria, esukari, na esabuni, eh, na amafuta ya echinyeni, na echinyeni nareta. Mbiraera. Nabio ebio nareta. Nkwandetera kende gekwamba kororekana nonye na nonye na enkwana monwe iga nainche ndakere omonto. Egetamutamu. Agasimi. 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 Agasimi, ninche nkoretera ki ngocha gocha gaki. Yaya. Chibesa nchire mbimete ase gete ninche nkoretere chigocha gocha. Tiga eyio opimete yagochia mambia ende, ntaragenda bono. Eh? Bono kora iga, ntaragenda aye. Aye gaki tagonseria. Tinkoraganya rende abande mbakwanie manya koenda rende. Aye bono kora iga. Okoba naye bweka narorire tiga nganye abande mbakwanie nagosoka. Lakini Nomino ngai aye. ngocha are echiro agende omanyete rero na echiro. Na tata Lakini omino? eh, egasi yakare taraimoka. Lakini Ng'ai okorara? Ng'ai nkorara? Eh, inche rero omanyete ntori korara nonde rero ki omonto tobwate egetanda kiaye. Eh. Ng'ai okorara oroche bono. Bono nabo mokong'arera nonya ninse, bora boki. Mbogima ki obwo bono orendete ng'a yaani okoba oche minto, oche korara nse. Bono okoba motateti korara na mogeni, inche nabo mokorara mokong'arera nse, ndare. Nkwandetera nonya nkende kara ng'a slippers eyio ndare ere ngindore Slippers gose yaye. ng'isa nchiere esabari. Oo, eirengi. Kwandetere eyanga buna eye. Nere otagete? Tingogotigera eye yane. Nkorusia ore ang'e ndare akare. Eeh, rusia inde motigere. Naki bono ngogotiga ndobere minto. Nimete aye ntoigwanaine, inche tokobuna osane ekaseni Aye ngogotiga yane. ndobere minto lakini, bitutu nacha agotige. Bitutu? Eh. Naki achaka? Tageti monto? Nkwamoretera kende? Namoretera akayanga anga bono namoretera. Igo tondetereti kende? Aye, aye ninche nkobange, ngocha gokobanga korwa omotwe baka nse. Korwa omotwe baka nse? Ee. Nombange? Ninkobanga aye, ninkorengerereti. Sawa, lakini nkobera minto ewiki. Ewiki? Ewiki yoka. Ee. Ee, ewiki ero nkoebera rinde Bitutu omonto arare agotiga. Antige? Ee, orabere ewiki. Naende gakorora akayanga ako ngwancha are? Ee, ngwancha nakaya kare. Ee, Okorang'a ndare ekerengi, nkonyora nakaya, omong'aini tari bo? Omong'aini. Omong'aini ake. Naye roria, karibu bono. Yes, Mister Orurare aka Man Like Morore Motige aka Kebenchegere abanto baminto igo tokobatebia iga Gusii Nation TV nero yoka echannel ekobaa amaseko korwa maambia mpaka mogoroba. Gaki abanto baminto egento nare kobasaba mwensi pi bata egento gekorwa ng'a subscribe eh sub eh sa sub subscription iga abwo aye bata egento gekebariri iga abwo gaki tokonye toike 30,000 subscribers tabatari ase ogwancha kwabo gaki gaki aye omuya aye oria ogoseka tiga koraseka korabata korabata kwabatire thank you na asante.